السلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا من خزائن العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا من عبادك المحسنين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت يا ربنا جعلت الحزن سهلا يا أرحم الراحمين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. شر الأمور محدثاتها ألا إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah. Pelajaran kita malam ini masuk pada bab baru. Bab yang mana sebelumnya dah panjang lebar ya. Kita pelajari hadis per hadis. Sekarang kita telah bertukar ke bab yang baru. Bab berkenaan tentang berpada-pada dalam menunaikan ketaatan atau melakukan atau melaksanakan ibadah dan segala bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-babur rabi'a asyara. Babul iqtisadi fi at-ta'ah. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Taha al-ayah al-ula wal-thaniyah. Wa qala ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul 'usra. Al-Baqarah 185. Bab berkenaan tentang ajaran agama kepada kita untuk berpada-pada, bersederhana dalam menunaikan ketaatan supaya dapat menjalankannya secara istiqamah. Kenapa digalakkan atau diajarkan berpada-pada? Karena ianya merupakan perkara yang bukan wajib dan ditentukan kadar banyak sedikitnya ibadah itu. Kalau sesuatu perkara yang sunnah bukan wajib
dan ada ketentuan kadar jumlah bilangan tertentu yang wajib ditunaikan, maka kita melakukannya berpada-pada. Ini anjuran agama. Karena ketaatan itu bukan dilakukan sekali tetapi berterusan. Imam Nawawi menyenaraikan bab ini selepas bab sebelumnya berkenaan tentang kepelbagaian bentuk-bentuk ketaatan amal saleh yang tak terhitung banyaknya. Penjelasan berkenaan kepelbagaian ketaatan dan amal saleh yang banyak dilanjutkan dengan berpada-pada. Jadi kita bersemangat, kita tahu bentuk dan kepelbagaian yang banyak dalam amalan-amalan sunnah, amal-amal saleh, dan kita dalam melaksanakannya dianjurkan dalam bab selanjutnya kita perlu untuk berpada-pada. Jangan memaksakan diri kita di atas kemampuan yang ada. Jangan karena didorong dengan semangat dan semangat serta keinginan untuk mencapai jumlah dan target yang banyak dan banyak dan tertinggi, ya kan? Maka kita paksakan untuk melaksanakannya dengan jumlah yang banyak, dengan menyusahkan diri kita, sehingga apa yang berlaku, perkara itu tidak akan membuat dia boleh dapat istiqamah dalam melaksanakannya. Dia akan bosan dan dia akan terjatuh di tengah jalan. Oleh karenanya bab yang kita pelajari ini perlu kita tahu, kita pelajari macam mana berpada-pada ini. Agama sangat menggalakkan dan tidak menggalakkan sebaliknya. Ayo paksakan dirimu, ya kan? Kuatkan dirimu sekuat yang boleh untuk melaksanakan sebanyak yang boleh. Tidak. Tapi agama menggalakkan atau menyarankan, mengajarkan pada kita untuk berpada-pada. Dalam sebuah ayat, ittaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah semampu kemampuan, setakat kemampuan. Dalam kita menjalankan ketaatan, ya kan, dengan dasar ketakwaan kepada Allah, melaksanakan segala perintah, meninggalkan segala larangan, itu semampu yang kita mampu. Maknanya dalam arti apabila dia amalan taat, kita laksanakan semampu yang kita mampu. Adapun larangan, terus tinggalkan. Terus tinggalkan. Dalam bab ini Imam Nawawi seperti biasa memberikan muqaddimah ayat Al-Quran. Ayat Al-Quran yang dipilih oleh Imam Nawawi yaitu surah Taha ayat yang pertama dan kedua, dan surah Al-Baqarah ayat yang ke-185. Taha ini adalah huruf hijaiyah alif ba ta sa, ya, yang mana ianya tak memiliki makna, ya. Ianya tak ada makna tertentu karena huruf apabila dia berdiri sendiri, ya, yang bukan merupakan bentuk fi'il amar yang mana dia hilang huruf illahnya, seperti waqa yaqi, fi'il amarnya qi, gitu, huruf satu aja qi, itu fi'il amar, itu bukan huruf, ya. Tapi kalau huruf dibaca qaf, ya, ta, ha. Kalau qi maknanya dia dalam bentuk tertentu, ya, ada asal mula kata yang penuh, ya.
Ini huruf alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha sampai ya, ya. Itu tidak memiliki makna. Dia akan memiliki makna apabila dia bergabung dengan huruf paling tidak 2 huruf atau lebih. Ya. 2 huruf bergabung atau lebih baru dia boleh memiliki sebuah makna. Inilah bahasa Arab. Ya. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memulai ayat Al-Qur'an dengan huruf hijaiyah seperti ini? Yaitu sebagai sebagai penegur, ya. Penegur dan menegur dan yakni Allah mengingatkan betapa lemahnya orang-orang Arab yang jago-jago syair, yang jago dalam menyusun kata-kata, dalam membuat susunan kata yang indah, ya kan? Baik dalam bentuk syair atau bukan syair, itu orang Arab saling berlomba, ya kan? Sehingga pada masa jahiliyah itu orang memiliki pamor popularity itu karena keahlian menyusun syair. Dan orang Arab membayar mahal, sanggup membayar mahal para orang-orang yang pandai menyusun kata-kata dan maju ke hadapan untuk memuji, ya kan, untuk memburukkan lawan, ya kan. Itu sebuah menjadi tradisi mereka. Sehingga keahlian dalam menyusun kata dalam bentuk keindahan bahasa yaitu balaghah dan kefasihan pilihan kata serta susunan kata yaitu fasahah. Mereka ahli balaghah dan ahli fasahah. Mereka dicabar oleh Al-Qur'an karena mereka menganggap Muhammad belajar dari ahli kitab. Muhammad mendapat bisikan dari jin, boleh mengatakan sesuatu yang sangat-sangat menakjubkan seperti ini, yaitu Al-Quran. Muhammad sihir, dia sihir dengan pandai membuat kata-kata yang boleh menyihir orang. Muhammad dikata-kata dengan julukan yang jelek-jelek karena mereka marah dan tak mampu untuk melawan keindahan Al-Quran. Jadi Al-Quran dalam sejarah penurunannya di fase Makkah itu mencabar penduduk Makkah yang mereka adalah ahli dalam bidang balaghah dan fasahah, dan pada masa itu memang keahlian dalam kedua bidang itu merupakan sebuah keistimewaan dan kelebihan seseorang serta kehormatan, kemuliaan seseorang. Maka tatkala Nabi membawakan wahyu Allah, menyampaikan wahyu Allah Al-Quran, mereka mencibir, mereka memperlekeh, padahal mereka terkagum-kagum dalam hati dan dalam pendengaran yang dapat dirasa oleh pikiran serta zauq, ya, perasaan bahasa Arab yang sangat tinggi. Mereka terkagum-kagum keindahan Al-Quran. Maka mukjizat Al-Quran itu adalah mereka dicabar. Sebuah mukjizat itu mesti mencabar. Mereka tak mampu untuk mendatangkan sebuah surah atau 10 surah pertama, 10 surah yang menyerupai Al-Quran. Kemudian diturunkan cabaran menjadi 1 surah. 1 surah saja tak mampu. Kemudian 1 surah yang mana mungkin min mithlih. Sampai sedemikian, bukan suratim mithlih. 1 surah yang menyerupai Al-Quran, tapi min mithlih, yang mana 1 surah itu dapat digolongkan menjadi surah-surah yang boleh dianggap, gitu, bukan menyamai lagi, dianggap menyamai. Ayo datangkan. Subhanallah, sampai segitunya Al-Quran
mencabar yang paling tinggi tak mampu, diturunkan tak mampu, diturunkan lagi sampai paling rendah pun tak mampu. Kemudian diingatkan Thaha, Al-Yasin, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, ya kan, Ain Sin Qaf. Itu untuk menegur dan istilahnya mengingatkan betapa mereka itu lemah dan tak mampu untuk membuat satu surah untuk menandingi keindahan Al-Quran. Diperingatkan bahwasanya Al-Quran yang kalian dengar dan kalian kagum dan terperana, terheran-heran keindahan yang sedemikian rupa, itu bukan disusun dan dibuat dari material-material yang aneh. Tidak. Material bahan yang digunakan pakai Al-Quran adalah bahan-bahan yang sebagaimana kalian menyusun kata-kata, sama, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, ya tak beza. Maka dalam memulakan sebuah surah dengan memulakan huruf hijaiyah seperti itu untuk menjewer mereka. Ayo, dijewer telinga mereka. Mampu tak? Ayo bangkit, keluarkan kemampuan bahasamu. Ayo, tandingi Al-Quran. Ini materialnya sama. Ada material yang lain? Tak ada. Hurufnya 28 huruf sama. Yang mereka guna pakai 28 huruf hijaiyah, sama, tak ada beza. Mereka tak mampu. Itulah hikmah daripada Allah memulakan setiap surah dengan apa? Huruf hijaiyah. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Kami Allah tidak menurunkan kepadamu Al-Qur'an. Maknanya Al-Qur'an turun dari atas, ya kan? Kata turun pasti dari atas, tidak ada turun dari dari horizontal, dari vertikal atas, ya kan? Yaitu dari langit. Kami tidak turunkan kepadamu Al-Quran untuk supaya kamu merana dalam hidupmu, kamu susah dalam hidupmu. Kenapa Al-Quran mengatakan begitu? Yang jelas Al-Quran memang untuk supaya manusia ini selamat, bahagia dunia akhirat. Karena Nabi SAW dalam faktanya menyampaikan Al-Quran bukan disambut dengan karpet merah, bukan dengan gegap gempita, kegembiraan dan sukacita, tetapi disambut dengan pengingkaran, kekufuran dan bantahan serta ejekan, caci maki. Bahkan bukan hanya itu, dimusuhi dan dianiaya. Itu Nabi SAW hadapi. Karena sebab apa? Membawa tauhid dan wahyu Al-Quran. Al-Quran itu selalu dibacakan kepada mereka. Nabi berani meskipun dilempari kerikil batu dan dihujani ejekan dan cacian. Nabi tidak henti-hentinya untuk terus menyampaikan setiap wahyu yang turun. Dalam fakta yang tampak di permukaan seakan-akan Nabi susah, ya kan? Nabi susah menghadapi kaumnya yang sedemikian. Allah menafikan itu, tidak. Yang kamu hadapi itu adalah sebuah sunnatul hayah, perjuangan. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala dari mula mengutusmu ini adalah engkau siap berdiri tegak berjuang. Dan perjuangan tak ada tanpa pengorbanan. Jadi memang hidup di dunia ini siapapun, ya kan, mesti melihatnya sebagai perjuangan. Bukan perjuangan untuk mengumpul harta sebanyak-banyaknya, bukan. Akan tetapi perjuangan untuk melawan hawa nafsu, melawan godaan setan, ya kan. Kita ini musuhnya itu kecil-kecil kita ini, ya kan. Musuh Nabi besar-besar, ya. Ya, perjuangan itu dan melawan godaan dunia, ya.
itu adalah sunnatul haya. Apakah itu adalah kesusahan dan hidup merana? Tidak. Memang hidup di dunia adalah seperti itu. Tetapi matlamat yang akan dituju oleh Nabi selepas itu yang dimaksud dengan matlamat sesungguhnya. Tidak ada kesusahan, bahkan kejayaan dan keselamatan, kebahagiaan dan kejayaan, kebaikan dan kebahagiaan serta kejayaan. Itu yang jadikan matlamat kita mengikuti Al-Quran, mengikuti ajaran Al-Quran. Bukan kita nak susah hidup kita, tidak. Maka di sini litashqa di sini meskipun dalam kenyataan hidup susah di dunia, akan tetapi kebahagiaan itu bukan terletak dalam susahnya kerja dan susahnya jasmani kita dalam bergerak. Akan tetapi kebahagiaan adalah kebahagiaan dalaman. Di dunia Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakan kebahagiaan, bukan menunggu di akhirat. Kebahagiaan telah dirasakan oleh Nabi. Kebahagiaan apa? Kebahagiaan dalam jiwa, kebahagiaan ruh, kebahagiaan hati. Ya, itu Nabi telah merasa. Dan Nabi telah merasa kelezatan ibadah, ya kan, dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan kebahagiaan, sa'adah fid din fid darain, as-sa'adah fid dunya wal akhirah, kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Sudah dirasai Nabi, bentuknya itu bukan harta yang banyak, kemudian penghormatan orang, ya kan, pujian orang, tidak. Bukan itu kebahagiaan yang diperoleh oleh Nabi. Akan tetapi yang diperoleh oleh Nabi adalah kebahagiaan dalaman. Tetapi selepas itu Nabi pun juga menjumpai sedikit daripada kebahagiaan yang dirasai oleh perasaan senang, sambutan dan gegap gembita para pengikutnya yang memuliakan beliau, yaitu tatkala beliau hijrah, ya kan? Hijrah ini pengikut Nabi Masya Allah di Madinah, dan Nabi berjaya membangun sebuah negara Islam. Di sana Nabi menjadi pemimpin. Maka disitulah kebahagiaan yang boleh Nabi jumpai dalam bentuk yang lain, ya kan? Dalam bentuk yang lain. Meskipun kebahagiaan dalaman itu terus Nabi rasakan, dan Nabi bersyukur, dan bahkan Nabi tidak henti-hentinya untuk menambah dan menambah lagi. Maksudnya beristiqamah dalam menjalankan ketaatan kepada Allah sampai kakinya bengkak-bengkak, diriwayatkan, ya kan, karena lamanya berdiri dalam bertahajud di tengah malam. Itulah kebahagiaan yang dirasai oleh Nabi. Kalau kebahagiaan di alam yang selepasnya, alam akhirah, itu tak perlu untuk dibincangkan lagi. Itu jelas, ya, Nabi sebagai pembawa syafaat, pemberi syafaat. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Ayat ini sesuai dengan tajuk kita dalam sisi bahwasannya dalam ajaran-ajaran yang berbagai di Al-Quran perlu kita taati, perlu kita tunaikan, ya kan? Dalam menunaikan, dalam rangka mentaati segala perintah, itu bukan maknanya kita nak menyengsarakan diri kita, tidak. Tak. Ya. Al-Quran dalam ajarannya bukan nak menyusahkan diri kita, tetapi nak menyelesaikan, selesa. Ya, kita salat selesa, puasa
selesa, ya kan? Solat sunat selesa, sedekah selesa, ya. Bukan susah dan menjadi orang yang hidup merana, tidak. Ya, jadi selesa kita ini. Ya. Apakah kita merasa selesa atau bosan atau merasa aduh susah hidup, payah, berat? Ya? Nah, ini masih belum benar kita beriman itu. Ya. Kita dah bertahun-tahun, ya kan, sholat 5 waktu, ya kan, puasa Ramadan. Apakah kita melihat sholat 5 waktu ini memberatkan kita, menyusahkan kita? Oh, berbahaya itu. Berbahaya kalau ada perasaan seperti itu. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ya, sholat itu bukan nak menyusahkan, menyelesaikan, menyelesaikan, ya. Menyeronokkan, ya kan. Maka cari apa itu, trik serta formula untuk menjadikan seluruh ajaran Allah dan Rasulnya ini dapat dijalankan dengan selesa. Iya. La litashqa, ya. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Maka kuncinya apa supaya selesa? Kuncinya adalah berpada-pada. Nah, di situ sesuainya. Jangan memaksakan diri. Jangan kita yang terbanyak aku nak sholat malam ini 33 rakaat. Waduh. 33 rakaat ya semalam. Allah mampu. Besoknya tak mampu lagi. Sama aja lah. Ya. Bukan itu agama mendidik kita, ya. Maka untuk supaya selesa kita berpada-pada. Dengan berpada-pada kita dapat menjalankannya dengan istiqomah. Nah, istiqomah ini yang sangat susah, ya. Apalagi ibadah, exercise, ya kan? Kesehatan kita perlu exercise, ya kan? Sukan, ya kan? Jalan, ya kan? Setengah jam aja 30 menit. Allah, susahnya untuk istiqomah, ya kan? 1 minggu kita boleh 3 kali, udah bagus sudah. Ini ya Allah, kadang boleh 3 kali, kadang 2 kali, kadang sekali, kadang bahkan 1 minggu tak sama sekali keluar untuk exercise. Tak istiqomah, ya kan? Alhamdulillah jangan sampai berlaku, ya, dalam menunaikan ibadah-ibadah wajib kita. Kalau ibadah wajib tak boleh, tak ditunaikan, ya. Ya, ibadah-ibadah sunnah di sini maksudnya, ya, fit ta'ah, ya, kita berpada-pada ini adalah dalam ibadah sunnah. Kemudian ayat yang berikutnya Imam Nawawi menghadirkan dari surah Al-Baqarah 185. Yuridullahu bikumul yusra. Ya, kehendak Allah kepada diri kita ini adalah supaya kita selamat dunia akhirat, ya kan? Supaya kita bahagia dunia akhirat, supaya kita menjadi penghuni surga yang telah disediakan. Itu Allah hendak itu, nakkan itu, ya kan? Adapun kemudian ada sebagian hambanya, makhluknya yang masuk neraka, ya kan? Nah, itu pilihan dia. Adapun sebagian hambanya di dunia kufur, bahkan membenci agama Islam, membenci agama Allah, dan memerangi agama Allah, itu pilihan mereka. Allah tak ridha, ya kan? Meskipun semuanya adalah Allah yang menciptakan, tapi manusia diberikan akal untuk dapat memilih dan berkehendak serta menentukan pilihan, ya kan? Di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam menentukan atau meletakkan ajaran-ajaran yang perlu kita taati dan kita jalankan,
itu Allah Subhanahu wa taala atur serta letakkan kadar, ya kan, di mana kita tidak merasa berat. Ya, ini Allah menghendaki perkara yang mudah untuk kita. Bayangkan, dalam sholat saja ya, dalam sholat kita diwajibkan membaca Fatihah. Kalau seumpama ya, kalau kita kenal Al-Quran itu 30 juz itu, ada surat panjang Al-Baqarah, ya kan, ada berapa surat yang panjang-panjang, ya kan, sampai Al-Anfal, ya kan, kemudian atau sampai Taubah dan Yunus, kemudian surah Mutawassithah, kemudian surah pendek itu pun bukan pendek-pendek macam Muawwidzatain, Al-Ikhlas, ya kan, pendek ada surat macam Al-Waqi'ah, ya kan, kemudian ada surat macam surah Al-Jin, ya. Surah Yasin itu tidak panjang, tidak menengah, ya, nih hampir-hampir antara pertengahan dan pendek, ya kan. Seumpama ya, ini seumpama saja. Al-Fatihah itu panjangnya macam Yasin, macam mana? Al-Fatihah yang wajib dibaca panjangnya bukan macam Al-Baqarah, tak, saya tak katakan Al-Baqarah. Al-Baqarah panjang sangat. Tak, bukan An-Nisa juga. Tak, bukan Al-An'am wala Al-Anfal. Macam surat Yasin. Surat Yasin itu ada berapa muka halaman? Ada 5 muka halaman, Pak, ya kan? 5 muka halaman. Kalau dibaca itu mungkin 15 menit. Ya, 15 menit. Coba kalau 2 rakaat 30 menit, ya kan? 2 rakaat 30 menit tambah sedikit 2-3 menit, 33 menit. Baru selesai. 5 waktu. Macam mana kita? Susah tak? Maknanya kenapa Allah jadikan Al-Fatihah itu 7 ayat, dan ayatnya pun tak panjang-panjang, ya kan? Betapa Allah kasih sayangnya pada kita, ya kan? Betapa Allah Subhanahu wa ta'ala ini maha pemurah dan maha memudahkan untuk hambanya. Masya Allah, ya kan? Saya taring tadi itu terlambat. Imam sudah baca apa namanya, surah Fawailul Musallin ya tadi ya, surah Al-Ma'un atau 2 ayat yang tertinggal belum kebaca. Saya Allahu Akbar, itu baca Fatihah cukup saya. Baca Fatihah cukup saya. 2 ayat yang mana imam belum kebaca, saya mulai Allahu Akbar. Surah bukan Fatihah. Allahu Akbar masuk, kemudian saya kejar dengan baca Fatihah. Cukup loh. Waladhdallin, amin, Allahu Akbar. Saya boleh rukuk dengan imam tuh. Ya, dengan baca agak cepat. Kalau umpama Yasin macam mana saya boleh? Luar biasa kan? Nah, inilah murahnya Allah. Yuridullahu bikumul yusra. Dalam Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kita berpuasa, berlapar-lapar. Allah tidak nak menginginkan kita puasa 24 jam, tidak. Ustaz, itu kalau orang duduk di mana negara yang mana tak ada terbit matahari itu Ustaz, atau tak ada malam mataharinya itu sampai hampir 18 atau 20 jam. 20 jam itu matahari tampak. Ya, diikutkan pada rata-rata siang itu berapa jam lah. Dengan negara yang paling dekat yang mengikuti standar masa siang. Paling dekat, bukan kalau dekat itu masih tetap
17 jam ya belum standar. Yang sana lagi yang mana paling dekat, yang negara itu, kawasan itu mengikuti kadar siang yang normal, masa siang yang normal. Itu perlu ikut itu. Berapa jam? Nah, dia berapa jam? Sama. Ya. Jadi apa namanya? Allah tidak menginginkan kita nak berlapar-lapar sampai 24 jam. Masa siang saja. Malam tak ada puasa. Nah, malam tak ada puasa. Tak boleh puasa malam. Oh, tak boleh puasa malam. Apa itu? Yuridullahu bikumul yusra. Ayat ini memang ada dalam penjelasan berkenaan puasa. Ayat ini. Oleh karenanya Allah menyebutkan apabila kamu dalam keadaan musafir, ada rukhsah yang boleh engkau terima, yaitu tidak berpuasa, tetapi perlu diganti. Apabila kamu dalam keadaan sakit, boleh tidak berpuasa. Loh, di sini Allah Subhanahu wa taala tidak straight, ya kan, dengan kefarduan puasa itu, ya kan? Tak kenal dia dalam keadaan musafir atau sakit wajib puasa, tak ada itu. Allah tak seperti itu. Allah buka rukhsah, ya kan, kemudahan untuk dia tidak berpuasa. Kalau kita tengok orang dahulu, ya kan, yang serba manual, perjalanan yang menyusahkan, itu sangat logik, ya kan. Nah, sekitar dalam masa kita ini sudah begitu mudah, ya kan, dan sangat-sangat selesa kita menjalankan perjalanan meskipun jauh. Apakah masih ada syariat rukhsah itu? Boleh tak berpuasa? Masih. Masih. Karena ajaran Islam itu berlaku sampai hari kiamat, ya. Apapun perubahannya, apabila dia merupakan sawabit yang tidak berubah, ya kan, dan memang status dia adalah benar sebagai musafir, maka dia dibenarkan untuk tidak berpuasa meskipun dia mampu dan mudah untuk meneruskan puasanya. Tapi rukhsah itu adalah hadiah daripada Allah yang patut dia terima. Hadiah daripada Allah yang patut dia terima dalam keadaan dia musafir. Wala yuridu bikumul usr. Allah tidak menghendaki bagimu kesusahan. Jadi kalau ada kesusahan itu bukan kehendak Allah. Nah, kita boleh pastikan gitu. Kita menjumpakan ini kok susah, bukan kehendak Allah. Itu bukan susah. Susah karena kamu belum menjalankannya. Jalankan, pelajari, mulai. Jangan belum dijalankan sudah melihat kok susah. Tidak boleh lah. Orang baru masuk Islam, ya kan. Pertama yang dilakukan apa? Potong sebagian kelaminmu. Sunat. Dia takut, waduh, berat gitu kan. Berat itu karena tidak kamu lakukan. Sekarang ini alat-alat canggih, sunat tak terasa, ya kan. Orang sunat tak terasa, penjemata sudah, begitulah. Tak terasa sudah terpotong dia punya. Orang masuk Islam takut disunat. La haula wala quwata illa. Dijalankan dulu orang dahulu, zaman nabi-nabi dahulu. Nabi Ibrahim, ya kan, disyariatkan bersunat itu tatkala dia jadi nabi, langsung disunat dalam keadaan manual seperti itu, dengan pisaunya yang seperti itu, ya kan. Dia potong dia punya kulit yang lebih itu untuk melaksanakan perintah Allah. Ya. Maka belum dilaksanakan sudah melihat susah. Kalau sudah dilaksanakan, oh mudah aja, ya kan? Memang mudah, tak susah, ya kan? Jangan kita terus menjustifikasi susah. Mudah.
baca Al-Quran, baca Fatihah hafalan susah. Hafal. Allah memudahkan Al-Quran. Orang yang belum kenal Al-Quran ya kan, sholat dengan baca Fatihahnya, surahnya macam mana, saya tak boleh baca Al-Quran. Belajar. Jangan tak nak belajar kemudian mengatakan susah. Susah itu perlu belajar. Allah bagi jalan. Nah, kalau sudah dapat mudah. Banyak kali orang yang masuk Islam, ya kan, kemudian dia belajar Al-Quran dan terus menghafal Al-Quran. Allah bagi mudah. Apalagi orang yang pandai baca Al-Quran. Yang baru baca Al-Quran, baru boleh, itu Allah mudahkan untuk menghafal. Jadi kesusahan yang kalau kita jumpai itu bukan kehendak Allah. Allah menghendaki kemudahan. Allah tidak menghendaki kesusahan. Susah bukan kehendak Allah. Susah adalah dari dirimu sendiri. Itu. Maka untuk dapat tidak susah itu janganlah kita menyusahkan diri kita dalam melaksanakan amalan-amalan sunat, ya kan? Maka anjuran agama apa? Berpada-padalah dalam melaksanakan ibadah sunnah, supaya kita tidak melihatnya sebagai perkara yang susah. Kalau kita memaksakan diri kita, ya kan? Dengan banyak kali kita lakukan sholat sunnah, sholat malam 30 rakaat, ya kan? Witir 3 rakaat, 33 rakaat. Paling semalam saja, malam berikutnya tak mampu lagi. Tak bagus seperti itu. Ya, itu maknanya menyusahkan diri kita, menyusahkan diri. Kemudian akhirnya kita tidak boleh bangun malam lagi dan menjalankan sholat malam. Ini adalah sudah habis ya masanya. Maka dalam agama itu sebagai manhaj, metode ya, dalam kita mengajarkan ajaran Islam, itu kita dianjurkan oleh agama yassiru wala tu'assiru, ya, permudahkan, kan, ajaran agama itu, ya, kan? Jadi kita kalau menggambarkan, mempraktekkan dan mendemonstrasikan amalan ibadah itu, tunjukkan sesuatu yang memudahkan, ya kan, sesuatu yang memudahkan sehingga orang suka, ya kan, orang suka. Ya, yassiru wala tu'assiru. Ya. Nah, dalam keadaan-keadaan yang susah itu kemudahan datang. Idza dhaqal amru tawassa wa idza tawassa'a dhaq. Sesuatu apabila dia ada kesusahan, kesempitan dalam menjalankan perkara tertentu, maka dia akan longgar. Nah, kelonggaran itu ada. Macam orang dalam keadaan perjalanan menunaikan sholat, perjalanan sampai 4-5 jam. Waduh, ini nanti sampai sana sudah masuk asar, ya kan? Sholat zuhurnya macam mana? Ada kelonggaran. Kita boleh takhir, jamak takhir boleh. Iya. Kita boleh jamak dalam perjalanan itu. Ada kelonggaran dia. Tatkala kita menghadapi kesempitan dalam menjalankan amalan ibadah, datang kelonggaran. Ada keizinan untuk menjamak, jamak takdim atau jamak takhir. Kita boleh jamak takhir karena kita jangkakan sampai sudah masuk waktu selanjutnya, waktu zuhur tak sempat untuk ditunaikan, maka boleh dijamak zuhur dengan asar. Begitu agama. Tapi kalau idza tawassa'a dhaq, kita tak berpergian di rumah, ya kan? Kita senang-senang nak jamak, tak boleh. Tak boleh menjamak suka-suka. Tunaikan pada masanya, zuhur di masanya, asar di masanya. Jangan dijamak, tak boleh.
Apalagi di qasar. Apalagi di qasar, di jamak saja tak boleh. Nah, maka kemudahan itu merupakan sebuah nilai yang agama selalu ambil perhatian. Kemudahan. Maka agama Islam ini agama longgar, agama mudah. Tidak ada istilahnya sesuatu yang orang melihatnya sebagai ajaran yang menyusahkan, tidak ada. Agama yang memudahkan. Bahkan sebagaimana yang saya tadi sebutkan, agama yang menyelesaikan. Kita semakin lama dalam melaksanakan ibadah demi ibadah, ajaran demi ajaran dalam Islam, itu membuat jiwa kita selesa, ya kan? Jadi selesa itu merupakan sebuah hasil atau buah daripada pendidikan yang ada dalam ajaran Islam, ya. Maka di sini Imam Nawawi sangat tepat, ya, dalam memulaikan dengan dua ayat ini. Macam mana kita boleh mudah, kita berpada-pada. Macam mana kita tak menemukan kesusahan dalam menjalankan ibadah, kita berpada-pada. Jadi berpada-pada ini adalah merupakan formula, ya, formula dalam ibadah, trik, ya, trik dalam kita melaksanakan ibadah ajaran agama itu. Hadza wallahu a'la wa a'lam. Kita cukupkan sampai di sini. Insyaallah kita akan lanjutkan pada hadis yang pertama dalam bab berpada-pada tersebut. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina syarra ma qadait. Allahumma hdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridak, ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.